Сӕрдыгон рӕстӕг баулӕфыны нысанимӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ абалц кӕнынц Гуырдзыстонмӕ. Уырдӕм афтӕныгӕнӕнтӕй иу у Арвыкомы фӕндагыл арӕны сӕрты ахизын. Фӕлӕ хаттӕй-хатт уадзӕн пункты рдыгӕй рад цалдӕр километрмӕ адӕргъвӕтин вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд службӕтӕ бавнӕлдтой фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕныны тыххӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Сӕ фӕстӕ уавӕр цас аивдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Цалдӕр боны размӕ ам хӕдтулгӕты рад адӕргъвӕтин дыууӕ километры бӕрц. Шофырты-иу ӕппынкъаддӕр 10 сахаты бахъуыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ныр уавӕр фендӕрхуызон ис, рад 300 метрмӕ ӕркъаддӕр. Дыууӕ сахаты мгъуыдмӕ иууылдӕр арӕныл агӕпп кӕндзысты. Раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм амонд ам хатт нӕ фӕвӕййы бӕлццӕтты. Арӕх, куыд ӕмбахуда, уӕд. Фӕлӕ шофырты цинӕн уӕддӕр кӕрон нӕй, се змӕлд фӕтагъддӕр ис. Ардӕм куы цыдыстӕм, уӕд нӕ тас бацыд, фӕлӕ ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ къуырийы бон цыппӕрӕм кӕй у, уымӕн афтӕ рауад. Кӕд зӕгъын бонтӕм гӕсгӕ кусы уадзӕн пункт, фӕрӕдыдтӕн, уавӕр хуыздӕрырдӕм аивдзӕн, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕдӕр рӕстӕг, нӕдӕр къуырийы бон машинӕты бӕрцмӕ ницы бар дарынц. Сӕрдыгон хӕдтулгӕтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Уӕвгӕ, Ларсы уадзӕн пункты сӕрты боны дӕргъы ахизыны фадат ис 4000 машинӕйӕн. Фӕлӕ уавӕр афтӕ скарз ис, ӕмӕ 13 000 машинӕйы дӕр ауадзынц. Ӕмӕ кӕд уавӕр цӕхгӕр нӕ фӕивдзысты, шофырты хъизӕмар иучысыл хъуамӕ уӕддӕр фӕрогдӕр уа. Ацы рӕнхъытӕ кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй машинӕтӕ иууыл ма цӕуой, цӕмӕй хӕдтулгӕтӕй кӕцыдӕртӕ сӕхи иннӕ рӕнхъмӕ байсой ӕмӕ цӕмӕй сӕ цыд фӕтагъддӕр уа. Мах дӕр ӕмӕ паддзахады дӕр фӕнды, цӕмӕй рог ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ цӕуой сӕрмагондӕй арӕзт фӕндӕгтыл, рӕнхъытӕй кӕцыдӕртыл та цӕудзысты автобустӕ. Ныртӕккӕ арӕны сӕрты ахизыны фӕндаг дихгонд у дыууӕ рӕнхъыл. Ныридӕгӕн ам цы куыст кӕнынц, уый таможни ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнджыты службӕйӕн бар ратдзӕн куыст фӕхуыздӕр ӕмӕ машинӕты цыд фӕтагъддӕр кӕнынӕн. Нысан кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ фӕндаг 600 метры фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Хъулаты Юрий, Гӕззаты Зӕринӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.